Horas marita salugut na amanginang adorak sapka paringgota di pukul 10 sa daon jumlah mahita martayang nahuhum dengan tabi. Amin. Mari dahita. Marhite-hite guar di bata ama doh guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doh guar ni to diperbadia na tuma pelangit doh tanaon. Amin. Songono do di dok Tuhan Jehovah jawon na maau jala alusak kuma ibana say dong anakku do ibana jupa hagogotan peluakku do ibana jala mermulia ibana bahenokku. Sai pamahapok kudo ibana sari matua. Martua do nahudul di pangodingan ni natumi buli. Jalan namian di linggoman ni pergogo naso hatu dosan. Namandok tu Jehovah. Haporusakku jala partano batuakku. Di batakku marhaporusan tuhodo au. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami prasiro hana sumurung debata na dihatuhon nami. Higot tami do diak ka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami jala perbadiai mamikiri sude na tinaon nai. Patadahom matuhami dosa nami. Asa dia sakrohan nami. Asa hupapomihami hisap-hisap do sakap-sakap ni rohanami
Jala asahu pasaut hami lomoni roham nina manobus hami. Asa martua hami marhita siani rodi saleleng-lelengna. Saya patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Amin. Mari data. Tatangi mapatit ni bata di minggu tasadarion iman adienet sian patik patuluhon do lapatan na patik patuluhon dang jadi dohonon gorni di bata yang gosoture dalan na ay hona humna do sugut akan nomor sene yang di guarna dia do lapatan ni odo ikut dia biari rohat tadi bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran narwa, manang mangasi, marhite-hite guarni de bata. Ay dintar sosak do dohot di tangiang, dohot di puji-pujiat do si dohonon guarni de bata. Ido saatna, atong rak mangidugo umayta siya Tuhan de bata, lau mangulahon na bar tupatit nai. Haleluya. Mari data. So
Tatopoti masa dosata dia dopan di bata martang yang mahita. Ale di bata pargoguna sudosan jala ama prasiroha. Dang lomoroham midah matean ni pardosa. Mulak maniam perjahati tumadikot dalanna. Asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani ubah dipangido hami. Saya sudah timma toru-torum. Asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudedo senami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Songonod do hata ni Jehovah. Unang ho mabiar. Ayaw do siluluhon ho. Nunga pula hujo guarmu. Au napuna ho. Hasang apa mali debata na digijang. Amen. Marid data. Hatan di bata turpu epistel di minggon iman tersurat di Ester 5 ayat sada sa'ro di walu tajah margati sorin tole patul luarihon merpaken harajau masih Ester jala jongjong di alaman perbagasan mardonok kot jabuni rajai todong ni jabuni rajai tahe alai hudul dihabang sa rajaun naido anggo rajai di bagasat jabuni rajai todong ni pittu di jabui
Dunginin narajai matuna sida. Ahado na hurang diho ali Esther jolom mani raja. Jala ahado na pinangido ni Roham. Saharo di satonga ni harajaw ni ikkolehon do itu ho. Dunginin narajaima harusilu madokon hamu si Haman pasauton hatani si Esther. Jadi dungro rajai dohot si Haman tu panggalangon na pinadiri ni si Esther. Jadi nina si Esther mamangalusi. Pangiduakku doho sihol ni rohaku odo. Ido saatna martuma kana tumangion hatan debata jalan na peopsa. Amin. Mari dehita. Tah tidak kuma persiaptai songon na hinadak kundungata sa persiaon di sadok pertibion. Rak mahita madok. Au persia di bata Jehovah itu pargona studos. Natuma palang dotan. Au persia di Yesus Kristus.
Bata Jehovah nasadai iman timun si Maria nagabagabia siya terperbadia dorang sabubuan ido tuata natumawan na bernit di pangumuman selatus na mata terpajan lebana di haup nor silang na tuat tur na mengudu di hari patuluhon na manaik surgo lahun siang di bata Jehovah amanai pargugun awas tu dosani di simai bana pay merosuk tanoon mau mihala na mengudu do na mati au persia di tot di perbadia dan buksa dauri na badia huria atau pala kristat kada badia do dasani dosa mandok mengudu so dan mau mate do dia ngaluan na sora suda amin. Tabigi matiting na masa di minggu ta sedarion Titing di HKBP Stoyo Resostoyo Minggu sia Maret tahun 2025. Naparjolo goar doho topik minggu. Goar ni minggu tasadarion 5 minggu info kafit. Topik minggu
sian na tumangihod do ro haporseaon. Napaduahon, mangibati huria. Di hari Sabtu, dohot Minggu, tanggal 8 sampai to tanggal 10 Maret 2025, paduan suara ama huria HKBP Sutoyo, borhat lo mangibati huria HKBP Resort Cirebon, distrik 10 Jabar Teng DY, niuluhon ni Pendeta Estogatorop. Napatuluhon, pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Sadarion Minggu 10 Maret 2025, Dewan Diakonia Marhite Seksi Kesehatan HKBP bekerjasama dohot apotek Roksi naing patupahon pemeriksaan kesehatan secara gratis dohot alat kuantum. Pemeriksaan dimulai dung sipul ibadah jam 1 jam 10 sada wib. Napapaton Konven Pendeta HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Senin 10 Maret 2025 di Patupa Konven Pendeta HKBP Distrik 8 Jakarta, maringanan di HKBP Resort Ancol Podomoro. Konven didohoti sude pangula nagok tiki dohot keluarga. Napalimahon, learning calon sintua HKBP Sutoyo. Mulai hari Senin 10 Maret 2025 di Patupa ibadah pembukaan learning calon situa HKBP Sutoyo, rap dohot keluarga, maringanan di lantai 2 dimulai pukul 10 sia 30 wib. Napaunopon, pertangyangan perhalado dohot keluarga. Di hari Selasa 10 sada Maret 2025, Patupaon ni huriata do pertangyangan perhalado dohot keluarga maringanan di gedung utama gereja mulai jam 10 walu wib. Nama jabui pertangyangan ini, nama jabui pertangyangan perhaladui dohot keluarga ima. Keluarga situa J Sitorus, keluarga situa L Gultom, keluarga situa L Silalahi, keluarga situa LP Munte, keluarga situa P Situmorang, keluarga situa RH Gultom, keluarga situa Dr. TF Sianturi, keluarga situa A Nainggolan. Napapituhon pertangyangan sektor. Di hari Kamis tanggal 10 Maret 2025, Patupaon ni huriata pertangyangan di sektor warung gudeg. Nama jabui pertangyangan ini keluarga Hermanto Tambun, Boru Simbulun, gabung dohot paduan suara Immanuel, maringanan di gereja masuk pukul 10 sia 30. Di sektor Kapung Baru, nama jabui pertangyangan ini ima keluarga calon situa Desiahaan, Boru Silalahi, Jalan Perjuangan nomor 40 RT 14 RW 5 masuk pukul 10 sia 30 wib. Di sektor Uki, nama jabui pertangyangan ini ima keluarga M Sitinjak, L Boru Mani Huruk, Cawang 3 nomor 102 RT Sada RW 10 masuk pukul 10 sia 30 wib. Napawaluhon, Tona Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Tona Sinode Godang HKBP Distrik 8 DKI Jakarta na dipatupa di hari Senin 1 Selasa tanggal 3 dohot 4 Maret tahun 2025 maringanan di gereja di Green Force Hotel Bogor, Boima Tajaha di Kucetak.
Napasiahon, Panitia Pembangunan HKBP Sutoyo. Panitia Pembangunan HKBP Sutoyo, pabotohon turuas dohot nasuruas HKBP Sutoyo. Asa Parsidohot di tender pembangunan gedung sekolah minggu dohot serbaguna HKBP Sutoyo. Pemasukan penawaran dibuka mulai hari Minggu tanggal 2 Maret tahun 2025 nasalpu, jala ditutup di hari Senin tanggal 17 Maret 2025. Gambar rencana bangunan tersedia di Joloni Gereja HKBP Sutoyo. Jala Boima menghubungi panitia pembangunan atas nama Situa Dr. TF Sianturi, nomor HP 08 sada opat siapitu 2 sia 2. Napasapuluhon sumbangan. Di Jalodo sumbangan sian keluarga Situa Ignatius Empak Pahan, D. Boru Aritonang, Opo Andreas, Sektor Perumpung Barat, bunga altar Minggu sia Maret 2025, Hamaulateo di ulang tahun papitu puluh tuluhon. Opo Andreas Boru, Manang Inang D. Boru Aritonang. Laho pasikopo titingon, Boima tajaha di titing cetak, dohot barcode naong disediahon huria. Songonima saha ni titing di mingguta sadarion.
Mardehita hut tapapungu piliatta sada A do sada B. Amen.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesusi. Amin. Turupuk naga bejamita di mingguta sadarion tersurat di Rombi 20 ayat 10 sangat rodi ayat 20 sada. Rom 10 ayat 10 sangat rodi ayat 20 sada. Sonom ma didok disi. Alai dang sudi mangului barita nauli'i. Ainin na si Jesaya do. Ale Tuhan tungisi ma makapursiai jamita nami. Asasian na tumangihod do ro hapursiaun. Ia panangino hononi sian hatani Kristus do. Alayomma dohonokku dang dibegei huroha nunga nian nang tolhas do suarana tuliat portibion jala rodi suhini tano oddo baritana. Alai hudok muse dang mangatto Israel disi. Parjolo si Musa madok pinggilokku makamu mangiburu mida naso bangsuhian. Pakehyokku ma rimasmuna mida bangso naoto. Humdo si Jesaya madok akan naso mangalului ahu ido nadapotan naung gabe patar doau diakka naso mangusoi ahu. Ala itu bangsa Israel didok manipatari huapu paherbang tangakku tu bagasa tu bangso naso mangului jala na manggaga. Di sido anggo saha ni turpuki. Di jauhon di topik ni minggu ton didok sian natumangi hoddo ro haporsiaun. Molo tajaha Jakobus sade 10 sia didok disi ganup jolma girgir maibana mananginangi bakolma ibana makatai. Ganup jolma girgir maibana mananginangi bakolma ibana makatai. Di hamuna kadongan na kinaholongan dipangido asa girgir mananginangi bakol makatai. Neng dohonon na naing gumodang dohita nian manangihon mendengar asa motik makatai manang makatahon. Idora uben na ditop pada bata pinggoli dihita 2 pamangan sada ate godang dua-dua daripada sada. Asa gumodang rama bigi umotik ma makatai. Alay boydo gabe balik nang pesada pamanganon gumodang do olohita makatai daripada manangihon. Idoben na sering radidok ay naramo sa bawang makatai inna. Dakya idok ko kujolma ramos mabawa mabigin dangarok kay idok jolma sangoni. Alay maramos sudo ho makatai inna. Ay molo hawi pera bolo maramos sumar parbue jadi do sudi ite
Gudang dora merdeka niate. Molo akan nasak kotipe, bolo tongdo maramosu, parbue ni kurang do kualitas ni. Ay gudang may namekmet. Buah yang tidak bermutu jadina. Alani songoni dora, taringot tu, pardalanan ni ngoluta di bagasan nguluon. Ia molohawi ramos pe parbueni dang jadi sudi parbueni. Jadi colma pe bolo maramosu makatai magodakku makatai erang binoto biahe padokko niate. Ayanggo 20 miniti ba makatai babudo pe akahata naulina dinggan. Lewas ya 20 menit ngawaloy ba makatadongan. Ngahalak nasing binani hatadi. Adong do HP masalah bolo magudakku makatai gudang. Ay boy do lani na maramos siwa makatai dang binoto nong tersinggung dongan manang naung hacit rohani dongan mabigi hatani bay. Alai bolo gudang do manangihon danga dong rana madokko dison nasudenggan. Ketika manusia itu semakin banyak mendengar, maka itulah yang semakin benar dan semakin baik. Lam gudang natinangihon, lam gudang mananyatusan. Lam gudang iba manangihon, lam gudang manabinoto. Lam gudang iba manangihon, lam gudang maaka, masukan. Nabuy pakeo dia kanarikot di tonga-tonga ni ngulu. Alani, molo di bagasan turpukon, di dokon sian natumangihon do roha porsiaon. Bolo dia 10 pitu ini dok, panangihono sian hata ni Kristus do. Alai bohado akadongan di bagasan pardalanan di nguluton. Apakah kita sudah benar-benar memakai telinga kita untuk mendengarkan akan firman manang barita naulii? Jala diturpukon ido kegagalan ni bangsa Israel. Nabi naritahon na bahwa bangsa itu gagal sebagai bangsa pilihan Allah. Alaniaha edidok alaidang sude mangului barita naulii. Bohado bahenon ni bangsoi laho mangului barita naulii. Ay nasida pedangolo manangihot de bata makatai. Bohado benon nasida mangatusi taringot tu barita naulii manang pakorhon ni barita naulii. Edangolo nasida manangihon hata ni de bata. Mereka tidak mau mendengarkan Tuhan berbicara atau berfirman. Idia majupang pangatusion nasida taringot tu barita naulii. Dibege nasida do hatai, dibege alai sipataso dibege. Jia dong hira tulu horong taringot tu na manangihonon. Arong do halak manangihon di bagasan keseriusan. Adong do na manangihok katai. Na paluas so dibigi, senirip pun na serius iba na manangihon. Hape rohana so binoto pe mapar manang na tu dia, ulat daging na rudisi. Taboy do songonit tong. Adong do sama sekali menolak dan tidak mau mendengarkan. Sonari dihorong dia mahitan wa.
di antara horong na tuli, au yakin inaparjului duhita. Radi mabigi songo si Maria iya te. Ditangi hodo hatai, jala di pahusor-husor, di bagasan rohana. Anggo hita Maria Masakini dorahita nuaing, yang selalu membuka telinga mendengarkan Tuhan berfirman. Gabe tapeop hatai tapahusor-husor di bagasan rohata. Sasitong na di hamunak kadong ngadang hula bangsa Israel di hati hai na songoni, yang tidak memakai pendengarannya dengan baik. Saha di bagasa partikiano peragudangdo siat tonga-tongani halak Kristen betul-betul tidak memakai pendengarannya dengan baik akan firman Tuhan. Dang hola danak nasongoni nasipataso di begi alai doh dok kana betua peranga songoni no aingo. Iro. Bayolo matong seri salahon. Ayah kadidok ko na matanin na kan. Ayah kadidok paditay sa juluin na. Hape son dinggad do son. Dangi, ayah kadidok ko nin na. Hape na si parohahod do. Adong do dibege hata. Adong do dibege suara alay dang di paruahon. Dia tidak memperhatikan. Baseolo may batongan masalahon na makatai, hape pinggol ni baru nang bermasalah. Parbinigyan ni baru nang bermasalah. Rohani baru nang bermasalah. Neko perlu diservis. Alanido didok di bagasan turpuk ton, ale Tuhan tungi sema na makapursiai jamita nami. Alame bang nung nga dibereng, songo dia do bang soy tidak mau mendengarkan. Dangolo manangihon, dangolo nasida laho, majakon hatai. Ida benedok isi mana makapursiai jamita nami. Dan ketika orang tidak mau mendengar, mananing sikapursianna. Dan mungkin adong nagabi sikapursiaon, anggo suarong do berita na tinangihon. Alani do benadidok siyan na tumangihon doro hapursiaon. Iman timbul dari pendengaran. Panangihononi siyan hatani debata. Alani dia munak kadongan sasitong na dang holak kapursiaon uli, upah, manfaat ketika kita mendengarkan firman Tuhan. Dang holak kapursiaw ni. Alay gudang do uli, ni nanay si jalon ni halak, nagirgir manangihon hata ni debata. Narade laho mameop jala pagusor-husor, hata ni debata na tinangihon nay. Ay marhite hata ni debata taruli habisukod dohita. Taruli dohita di hapistaran. Taruli dohita di akan narikot di tonga-tonga ni ngolu. Jala halak nagirgir na tumangikon hata ni debata taruli do ibana di hatuaon. Alanido sa didokon martua ma na tumangikon hata ni debata jala no peopsa. Janota do hatuaon. Jadi dang nagabe somarlapatan halak na manangikon kata ni debata. Alay gabe halak na martua adalah orang-orang yang diberkati. Na pinasupasu ni debatado halak nagirgir na tumangihon hata ni debata.
Di hamunak kadongan na kinakolongan, napaduahon na neng dohonon na di bagasan turpukon, bahwa kasih setia Tuhan adalah sepanjang zaman. Holong ni debata maradopok kita saliling nililingna. Jalaido na kinatidakon na di bagasan turpukon, manotong do di paherbang debata tangan na laho mamasuhita. Di ayat 20 dami. Aset tors jopok turpukokan tor ayat 20 terakhir. Manipatari hupaherbang tangakku tu bangso naso mangului jala na manggaga. Labatanna karena umat itu adalah merupakan umat pilihan Allah. Na tinudo ni debata. Atik pesongoni. Bangso na jugul na sida, bangso na setia na sida di hadapan ni debata. Adalah bangsa yang memberontak kepada Tuhan. Akan tetapi kenyataan bahwa Tuhan senantiasa memberikan berkat mangaleho pasu-pasu. Asa gabi tulus gabi bangso na tarpasu-pasu jala bangso kabauran ni pasu-pasu. Jala ido na takirim di tonga-tonga ni nguluton. Ketika kita memberikan waktu kita, ketika kita memberikan hari-hari kita untuk mendengarkan firman Tuhan, laho manangiho debata makatai dogot kita, taingot ma, disido debata paherbakon tanganna, laho mangaramuti kita, disido debata paherbakon tanganna, laho manugu-nugu kita. Jala di sino debata paherbakot tanganna asa jupa kita sonang ni roha. Asa tung demak pakilala atta di tonga-tonga ni ngulun. Dan ketika Tuhan mangerbakot tanganna tu kita margogo mahita kadongan. Mangadupiak kanamasa di tonga-tonga ni ngulutong. Jala ido nagabe sita-sita dihita ubahin nagabe taleho tikita. Alay molo marisuang do tikitai dang takas panangihonot ta dihata ni debata jala dang takas pangatusiota dihata doho dipadohan ni debata jala molo dang takas do di bagasan hadiriota pakorhon ni hata ni debata totu marisuang doi saluhutna. Bolo para pesal menimat dok bahwa firman itu adalah pelita sulu-sulu doi inna. Jadi macekodang do akadongan pakorhon ni hata ni debata di tonga-tonga ni ngulutong alani do ben nagabe di togu-togu apostol Paulus pangisi ni halak Kristen na adong di Huria Rom di hati hai asa manang nasiat Yahudi pe nasida haroroanna manang nasiat non Yahudi pe haroroan nasida alai dinaung gabe sada persaoran si huton Kristus nasida ikon marhite hite asini rohani Kristus do taruli jala dapotan haluaon dohot hanguluan akana porsiai. Dang terbahen jaladang margogo patiki mangalehon haluaon ni jol masyad dosa. Alay marhite mudar ni Kristus do. Marhite pakkokopon ni Kristus do haluaon ni. Jala marhite holong ni debatado, marhite anakna di bagasan Kristus. Disido patar taringot tu haluaon dot hanguluan na pinaradena diakka na porsiay. Alani dia munak kabang kainang sian na tumangikod do roha porsiyaon. Atong burju mahita manangikon hata nito katay.
Berjumah hita laho pahusor-husorhon dia ma nasa nanidok di debatan natu hita. Jala berjumah hita girgir mah hita manangihon ibana. Jala bakol ma hita ia makatahon. Naing ma tahatahon dia ma sakap ni tuhata. Naboy gabi panugunuguon, naboy gabi patubulas ni roha diakka na humaliak kita. Atong gabi akka na tumangihon hata ni debata mahita, asa porsea hita, debatado haluauta. Amen. Martang yang mahita. Debata Jahuba manami na markabangsa di Banua Gijang, mauliate rohanami di huali Tuhan, ala di paluasodo kami, ro tua dopamu laho tumangihon hatam, marhiti-hiti parminggon nami di tikyo. Alani, saya patinggil masih pareon nami tumangihon hatam. Asa tubuh kaporsion nami, jala marhite hatam na hutangyo kami taruli kami Tuhan, dia kalas ni roha, taruli kami dia kapasupasum, jala marhite hatami, mangalihon ko gotu kami do katauon, mangadupi akan masa, di tonga-tonga ningolu nami di Sigadupare. Ale Tuhan pargugui mahami, disudi pardalanan ningulu nami, nang disudi akka ulon nami. Jalaho matotong Tuhan manugu-nugu kami, molotung kuadopi kami akka hamolon, molotung kuadopi kami na patubu akka arsak di bagasan ngulu nami, marhiti hatami, naik kotuk makamonako kami mengadupi saluhut nai. Posdorohan nami Tuhan, pasu-pasu mahami lehodlas ni roka, nang saluhut tahe ruas ni kuriam, siya namek-me satu nama tua, nang saluhut tahe akka keluarga nang sisolok nami, manang di dia penasida, totong mah di bagasan pangaramotiomu, asa daw siya nakaparmara ado parsakiton. Jalalehonomu Tuhan nang akanarikot di ngulu di siapari. Asimaroham di kami Tuhan nang diakadongan nami na mangadupi akka bencana, marite akka banjir, na masa diakka partikian na parpudion. Homa na mangalehon bengek ni roha di nasida. Lumubi marguguyhon nasida, mangalehon kakipason, patiu roha do pikiran nasida mangadupi saluhutna, airanga dong Tuhan na sotar patupaho. Alani homa mangurupi nasida diakka pergumulan ningolu nasida, na diadupi nasida. Asima roham di kami Tuhan, dinasipul pe parminggon nami mulak kami, tumopot akka ingana dohok bagas nami be, pataruh kami, di bagasan hahipaso do las ni roka nasyakui. Jala borhati mahami nang diari marsugot, di bagasan minggon laho manguduti, akka ulaon na pinasaha mitu kami. Jalo matuhan tangiang ilik-ilik na usobok kami, holan mangasahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuho. Amin. Tapasama peliata 2A 2B marede mahita. Sonon
Jongjong maita saluguna. Tatangya koma peliata martang yang mahita. Ali debata manami nariban wagijang. Horo haroroan ni saluhut silehon-lehon naringgan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sejalo may gabe uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasyak kami pelianon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami mariti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni silehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok maulihati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nariban wagijang sai pinarbadia magoharmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham di banu atau ngaon songon nariban wagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Upasat kami matu hita salukna selamat hari Minggu madi hita salukna.